Aquí estamos viendo a Chalo cómo trabaja. Durante toda la tormenta que nos cayó no ha dejado de trabajar. Mueve aquí, mueve allá, destapa las coladeras, hace camino para que el agua se vaya. Estoy grabando el gordo. Es el único que trabaja cuando está la mera lluvia. Es un video para su recuerdo de él. A ver, dale unas palabras a Chalo, cómo trabaja. Felicítalo.